Odatte oda mone gor ekko manje osugot pocche, se osukkanottun mukto ole obo. Judi hono ekko manuj judi tar judi heye judi hissu osuk no thele, jor no dile, heye pire no ole, nijedi thanne. Mone hoide jeno mane songsaranot hissu no lagebo ar tar pore na. Ekdom sidi danda nei thanne. Ekka judi sidi thele, ekka ekka judi osuk thele, odo duk agede na. Ei sokke te idu dude te dukkan. Hintu asole prokrito bhabe tui janye eri thele sat. Suge thak mone ole, nijedi uri thak mone ole, o dukkogan do je age, bidiredi nihito age na. Hitte ole jotokkon porjonto ikko manuj nirban lab no guri no pare, sotokkon porjonto tattun dukkon jinissan age. Jonmo ona, buro ona, osuk ona, muri jana, ei dukkani to tar continue thei jebogoi. O, hintu onek manujottun hub olpo, olpo manjeyo olode se jinissan bujon, olpo manjettun olode se dukkanittun uddor oi jai. Manje hitte dhormo hom palanne, ei sette je dhormo hom palanne, ar no lage no hicche. O, dugottun uddor obatte. O, ar tui bhabana no guribe? Na, na, bhante. Ar tumi hoide dugottun uddor obatte bhabana aro mottun hoide hicchu tension nei hor. Hicchu dukko nei, hicchu dukko nei hor. Ar mui hoide SDM, bor ikko officer te. Tenga hono poja, tenga poisa hono pora nei. Osuk bisuk ole hospitalot jangor, gom hospitalot. Hicchu dukko nei hoide. O. Gari dudine bile aro sabi bojje de. Iye, se, iye bore, officer bore sabi bojje bole bhante, hoide bole bhante, are ekka undi jana. Ekka undi jana, na, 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 ekka sabi thai. Bhante, are ekka sindi jana, ekka hosto otte mor. Iya, atto none dukko hosto nei de, ei hosto hotte aro. Dukko hosto none nei de to. Ei jen hone tai bole bujje de, tai bhabana gorbe. Se iye bo ai de. Mane olode bujoni. Dukkogan realization no oide ama ontorot, senotte dugottun uddor obar mone no hoide harottun. Bhogoban Buddho tar sijjo mondoli loi ek polla jade somoyot, pododi jade somoyot ekkena mane musime sime acche. Musime sime ajine aji Anando Bhante dekke. Hoide Bhante hitte accho sekkena doi guri ho. Hoide Anando dega accho de, o sugor bore dega accho. Je sugor bo Delhi loi gocche age guhar. He. Sibere degoj, hoide Bhante degong do. Ibe hoide Brahmalogottun ecche de, ei sugor bo. He? Hene elo Brahmalogottun? Hinokko dhoronor kahini. Te hoide Brahmalogottun ecche de hor. Ei je mor sijjo mondoli jara jara hoide ikkunu bortomane orohot oyon, margo phol lab gojjon. Ei margo phol lab gojjonne, orohot oyonne, igune mor sijjo mondoligune tara esanye guri ar tara nuo nuo guri jonmo loi no hebak ar, ei sette hoide monanor ekkan prosantiye acchonge otte. Jara orohot on, bujjoni, tara orohot, orohot olode tara sogo pani pore jak no ajon. Ajigun olode noi. Ikko agede ei ajigun olode hasi utpada sitto, sittor moddhe ai. Orohottottun thai olode hasi utpada sitto. Sibe ekka guri mane iye smile gore para hoide banana. Kamotur byoktigunor haji, aji olakke sogo pani pore song ajonde. Ekkore mejokke jokke song ajonde. Gak, gak, gak guri ai. Ami aji de ai de singiri nei. Te aro olode ek dagi olode aro puro puri hide ei ingi bingi guri guri ajon. Mono loge loge mane hiyegano attani hoide goda bekkani lari lari ajon. Sanye donnor igun pritokjonor aji. Margo phol labir ajigun judo. Orohot jara obakkoi tarattun sugo nei, dugo nei. Tara raide. Tara olode sittun mane unnoto, iye, ugure utte, uddi jeyondoi tara. Te tara olode senolai sei hi hoide hasi utpada sittobo loi ekka guri bana mane iye goronde, ekka guri ajonde. E Buddho mane singiri ajonde. E siyen dinei de mane ekka guri dat iyegan mon ekka guri uttani ekka guri pak oye, sottun dattunottun simit guri somok macche de ai, deba jimila te gurinei. Te Anando Bhante hor pede Buddho acche, hijeni salam gurinei pujje de se hoda hotte. E hoide ei sugorbo jibe, ei ibe olode Brahmo. Ghotona hi oye naki? Ei ye, Kokusondo Buddho amolot, Kokusondo Buddho amolot ikko bhante, Bidarson Dhyani bhante elo. Sei Bidarson Dhyani bhante boi te mane tar sijjo mondolire Bidarson bhabonar sikke dido. Te ebong sei loge olode bhabonar belai boi pustok madedo, sutro adi pat gotto. De, tar kotiro hai, tarar mondiro hai homme ai. Ikko tedo huri huro, jarbo huro. Ei sibe sini mane se bhabonar hodagani, sei sutrogun, dhormo hodagani mon di suni dedon. Dhormo hoda manuchunottun sunibar alsi oleyo sangadik guri punyo oide se. Nei? Ei huri hurobo no buji otoso, no bujileyo tar se punyo oyede. Suni roye do ega mone. E siyot muri janar poredi sei huri huro jinghanianottun oinei ei raja hulo jonmo loyegi. De, raja ghoro jonmo oye, rajar ji oye. Te sei rajar ji thakke somoyot olode te ei mane bhikkhunittun dhormo hoda suninei ba hi hoide probojje senokke iyettun mane dhormo hoda suninei sini, bhabona bela hoda batta suninei sini, iye, mane bhabona utponno oye. Siyen ikko boiyot sannye guri hoi ai. Te arekko boiyot hoide olode te nahi mane mudu salot jai, aga salot jeinei se ekdine degede, iye utponno oyon, hajor bijor hajor baj tar mudu salan. Te aguni salanottun mane ji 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 guri eriye huk. Hajor te ai, hala hala oi do mudi leyo ni. Te sinde gorette, iyeni huttun eje? Iyenot do mui sara hono jone noyo agon de, hono jone noyo mudon de. Bana gai gai mui agong, gai gai mui mudong. Ei hajorani elo huttun? Ei hajorani nichchoi mor pedo bidirettun ecche, nichchoi mo hiyettun ecche. Ei senne donnor guri sinde gotte gotte, bar bar, bar bar, bar bar sinde gotte gotte, dhyan utponno oye. Umullo hongotte noni. Je hono ekkan ham bar bar, bar bar golle se jinissan bare. De, ei bhabona ye olode continue gotte, gotte, gotte barede. Dhormo sikkeyo siyan donnor. Nitto, nitto dhormo hoda sunne, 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 sunne dhormo gyanan barede. Continue gora porede. De, tui jodi ek polla di polla sigoj, sigoj sugoj jodi hede niji de guri thacche oi, are be, lega poragani jodi aji jade, te hi hoide ei dhormor gyanan ena aji no jado. Senotte onek somoy dega jai de ekkalin dharmik oleyo bote, dhormo chorcha no gotte no gotte se manuchun do nole mane dhormo homo no sundor noi ar. De, ei tar senokke dhormo guri sonolai. Sei osuci sinde gotte, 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 gotte osuci dhyan utponno oye. Osuci dhyan utponno onei oi ei muri jeinei jei iye jede, Brahmalogot utponno oye godi. Sei Brahmalogottun utponno onai oi sittun iye sugoro hulo jonmo loye godi aro. Ei punojonmor olode bichitro kahini. Prottekti jonor, tomar amar jabotiyo hoda bekkunor ejanye bichitro kahini age. Hoi polla hugur, hoi polla sugor, hoi polla sagol, hoi polla guru, hoi polla manuj, hoi polla norok, hoi polla pret, hoi polla tijjok kulot gelong. Hono ekkan ijeb nei. Manuj hoi polla oye, seno hono ijeb nei. Hoi polla sugor oye, hoi polla sagol oye, hoi polla guru oye, hono ekkan ijeb nei. Onek jone punojonmo bicche no san, onek jone mone ronne manuchunore Issore baneye, Bhogobane baneye. O, hintu asole mane hono jonore, manuchunore hono jone no banai, nijor trishnaganei nijore baneye. Nei? Trishna darai manujor olode bar bar, bar bar jonmo oi. Tahole sanye donnor jodi ole mane tui Issor hotte sale trishnaganore ayo. Iyan noi sen, enjan hodagan. To haje senotte olode jodio ba manje jodio ba hide punojonmo bicchej no goleyo sottotagan hottun aji no jai. Sottogan honodin aji no jai, tui bicchej ja ba no ja. Bicchej no goleyo sottogan je thebo, bicchej goleyo je thebo. De, ei sei punojonmor chokrot purinei puri manje onek babotte prani oneyo jonmo lon. Ei edaro hide Brahmalogot jiyecche, Brahmalogot geleyo ayugan nirdharito do, ayuskal sej oi. Onek jone sorgo togan bana bana. Se sorgot jeinei je ole hi obo tor? Sorgoro ayuskal nirdisto age, Brahmalogoro ayuskal nirdisto age. Aje senottei sei ayugan judi purele malen aro nuo guri jonmo lo poredi. Ei bejeribo ede Brahmalogot do jeye, Brahmalogot jeinei je ole hi obo? Aro hide sugurune jonmo loyegi. Oni? Ei se suguror jinghanigan sot mane jeye, heye de te ai. Ei Bhogoban Buddho se hoda hotte senolai. Jara jara nahi orohot oyon, jara jara trishnare somule utpadon gojjon, igune ar nuo guri tara jonmo loi no pebak ar. Ei sette hode mane mui ajongotte. Ei manje ei poran bolai jonmo chokrobore mane tara buji no paron, idot guri no paron, ar harone tara se jonmo chokro rohossogan tara bedi no paron. Ei bedi no paron henela tara bar bar, bar bar guri guri, guri guri agon. Hone hoi polla hi jonmo lor, hono ekkan ijeb nei. Hoto polla raja or, hoi polla, hoto polla hi hoide bhikhari or. Ami aro ugudo guri ikkunu hi ekka di ekkana hei de pari de sendoi. Hei de no pattone manuchunore ekdom tiroskar guri. ekdom dei no pari. Amattun ekka ekka gyan buddhi age, ami mane mui dade oye, sen doi ami aro jara madi buli no paron, sigunore ja tai hoda batta hor. Othoso amiyo sanye dhoronor ek polla oye, aro bobissote de obonge, no obonge honna bicchej guribo. Ho? Hoi polla raja or, hoi polla hi hoide mane proja or, hoi polla sadhu or, hoi polla muni rishi or, hono ekkan ejem nei. Brahmo logot do ami onek polla jeye, othoso onek polla sorgot jeye. Hintu jidu jedong sat, jotokkon song ikko manuj iyegan, ei hi honne, trishnagan ugure no pelai, sotokkon song se manje tar ei jonmo nalagan honodin bondo no oi, tattun bar bar enei jonmo lo pore. Senotte Bhogoban Buddho sot se bhikkhu songho, bhikkhugunor uddisse hoyede olode, jemen ludi bana habi habi tole malen aro horode gaj gadala, bana hababi tole aro horode jotokkon song singoran no urai. Thik se anye dhoronor ei trishnar singorani judi ontorottun judi tuli no pelele malen manjor ei poran bola agone, tara bar bar, bar bar jonmo loi pan. Hono ekko manuj judiyo ba tara ei bortoman loi tara suge santiye theleyo, huji guri theleyo bote, hintu se hujigan, se sukkan prokrito suk noi, prokrito huji noi. Hiya? Karon senor pisone bar bar hide dukkogan age. Jemen iye hide hon ekko raja noni. Tar iye mane ekko proja te hoilo hoide, "Raja sukkon ekdin pedung. Raja sukkon ekdin pedung." E raja te tare hoide rajar hana habei hubai gumot peleyede. Gum jeyede ade, gumot peleyede rajar bichonot. Ekdinye raja oyede. Benne horone bile bijarode, henjan dole gum jeyoj, henjan pele. Hoide Maharaj, hanagan do bari arame heyong. Hintu rettobo gum jei no parong, rettobo jana hiya? Mane hi hojje raja, ekkan bole hurol ekkan tange tange thoi dede, bichona uju, sen hokke juri pore na, hokke juri pore, se dore gum jei no pare. Ei raja ole ei janye hotte. Amala hondi hi upodrob oi se sindi gani to thai di hotte de. Hintu asole prokrito bhabe jodi dole guri jodi bhabi sele malen, ei manob jinghani no mui honge olode, ei manob jinghani olode senokke. Hokkene hidi hon ogotonan gode, hokkene mane hon haman tui gurile, gurine guri tor norogot hetu utponno goroj, tuiyo hobor no pebe do. Muri judi gele malen je hidi norogot no jebe, honne guarantee dibo? O, jotokkon song ei ontoranot trishnagan thebo, asoktigan thebo, sotokkon song ikko manjor jonmo loi pebar hetugan bor bor age, jehetu tahole mor norogot jebar hetugan ejo song age. Preto hulot jebar hetugano age, osur hulot jebar hetugano age. Senotte gini manjor olode hide sei chorchagan gorana gom bej, je chorchagan doi trishna hoi oi, trishna nosto oi, asoktittun mukto oi, sei chorchagan bar bane bar bane gorana dorkar te. Jen olode hide bidarson bhabana. Bidarson bhabana suddho guri tui jodi hide continue guri jodi guri jacche oi, continue guri jodi guri gele malen sokke te hide ei trishna, lobh, desh, moho somule utpadon guri paribe de. Singor palu sumutto tui ugure paribe de. Jodi hono ekko poran bolai ontor monottun ejanye gurinei, bishesh bhabe dorson gurinei guri ei hi hoide agun pani madi heye loi jukko loi ei heyeganore, sokku konno nasika jibba kaya ebong mon ei sogan dorore gat dinedi ei heyeganore bitti dinedi, sitto loi sittanupassana, bedana loi bedananupassana, kaya loi kayanupassana, dharma loi dharmanupassana gurinei guri je manuccho nahi ei hi hoide lobh desh mohoganore, trishnaganore somule utpadon guri paribo, sibe ar punojonmo no oi ar. Sibe te chirotore hide suki, sibe te dugottun purapuri uddor oi jade. Bagigun bekkun ejo song hide dugot thebar, dugot puribar loi chance ektal age. Senotte jinghaniyan onekta olode dor gore para. Hokkene mane hon norogot jang, hon mele hon norogot jang, hono ekkan ijeb nei. Noi ne hodagan? O ikkunu sonalai olode bhantegunore se desonan jokke nahi gojjegoi dole guri bhabana guribatte hoye, utsaho lonei loi, uddom lonei loi dole guri bhabana goro. Dole guri bhabana goro, jahate tumiyo dugottun uddure paro, jonmottun jahate uddure paro. Ranye don tarare se sikke dikke denar poredi bhantegunor onek jonor upokar oye, onek jone mane margo pholo lab gojjon ai de. Ikkunu se milebo se poredi aro jonmo leyegoi. Se suguri, sugur bo ai de. Se poredi aro onek pola ei jonmottun ei jonmot, ei jonmottun ei jonmot, ei jonmottun ei jonmot sannye guri gutte, gutte, gutte Bhogoban Buddho porinirban lab goranar poredi, Sri Lanka sidu Anuradhapuro sidu jonmo leyegoi de. Aro ekko mane ekkore gom manjo poribarot. Gom manjo poribarot jokke nahi jonmo leyegoi, ene ene ei omatto gorot tar bo pocche. Omatto gorot bo oye ai. Ei sei ekdine bonobasi Orohot Onuruddho Bhante, ortat jarotte iye. Ei jiba Adamot jokke nahi ek pala ecche, adamot ene ei se iyot onusthano iyot dekkegi se milebore. Dekkeyo sinni. Dei, dekkeyo sinni. Ibe de hor iye, se bhante gunore degei dette. Ibe de iye hor se Buddho jugot bo, Buddho degei dette sugor milebo, sugor iye. Se sugor bo iye hor ibe. Ikkunu iyot aro mane iye oye gidi. Se hoboran jokke nahi te hobor peye, mane tar mone mone sinde gollode jinghanianor, are jinghanian etto dukkomoy jinghani. Iyot mui sugi agong, er agedi aro suk bhog gojjong, othoso hintu aro hodok dukko peyong. Ei jinghaniottun mor uddor o puribo de. Aro hi jonmo longoi hon ekkan hobor no pem. Aro do jonmo lo puribogoi. Te hi gojje senolai dhormo ganore chorcha guribatte, dhormo ganore achar acharon guribatte ta nekkottun permission loye. Te ta nekkottun permission loye, permission lonei loi ene ene dum dam guri hoide bhikkhuni oyegoi. Bhikkhuni jokke oyegoi, bhikkhuni onei oi ekkore ek mon ek dhyan onei oi bhabana gora arambo gocchegoi, nidorson bhabana gorana arambo gocchegoi. Bhabana gotte, gotte, gotte orohot oye. Ei orohot onei oi, son bek mane orohot jokke oyegoi, orohot onei te se udan gatha ekko geye de te aide. Hoto jonmo nana obotte onei oi jonmo loyong. Sei jonmoganor mane jodokkon song ei sottogan, jonmo rohossogan mui suk no oi, sodokkon song nana obotte jonmo loi loi duk hosto hoto bhog gocchong. Ikkunu mane se dukkanto udduro pallong. Bhogoban Buddhor kripai, bhante, ei mane dhormoganor kripai, songhoganor kripai, ikkunu dugottun udduro gelungoi. Se hoda hotte are. Ene ene ek somoye nahi mane bhikkhuni songho mujunge tar sei dugalo hoda hoda jene je, tar sei jonmo jonmantoror hodagani bekke gollode. Idot guri pajjede iyade. Orohot judi ole porositto bijanan gyan, sorry, judi mane jatissor gyan judi pele, se jatissor gyan doi tara ui mane obola jonmo idot guri paron. Ei se obola jonmon jemon gelle hille oibo ora jidokke idot guri para jai. Gelle porsubo janye idot guri para jai. Thik sanye gurinei se jonmogun idot guri para jai. Ei sanye guri idot gurinei guri te mane se hodani bekke guri ekkan ekkan, ekkan ekkan, ekkan ekkan guri se bhikkhunigunor mujunge. Dei, senotte olode ei jonmo jonmantoror rohossogan sangadik iyede bebo rohosso. Ei rohossonottun ikko manuj hara hara uddore no pare. Judi te, tare te judi hoide se uddor obar hamot judi no lagai de oi. Amattun do hi hoide sadharon manuj judi ole ole sen sinde guribero somoy nei do. O, sinde guribero somoy nei, bujibe hudu, buji no parle malen acharon guribo hudu, acharon judi guri no parle dugottun hene uddor odong ai. Senotte do jonmo jonmantor amattun guri guri ta porotte. Ei dukko jala jontrona ibeni, ei jonommot je hi hoide jonmo loye, aro bobissotedi jonmo lobong, aro hoi pala jonmo loi hono ekkan ijeb nei. Ei jinganibot amar hoide hoi pala hanir, hoi pala ajir, hoi pala hondi hondi duj doja her, hono ekkan ijeb nei. Ei je dukko doja, ei je hani hani age, ei je mono tension, mono dukko, jodokkani ami ei jinganibot ami bhog gorir, ei jinissani aro jedok pala jonmo lobong, thik se dokke gurinei ami bhog guribongoi. Ei jinganibot onekjon manuj agonde, degong ole hi hojonor ma areyon, hi hojonor bap areyon, hi hojone po areyon, hi hojone ji areyon, hi hojone nek areyon, hi hojone mok areyon. O, ei je po ara duk, ji ara duk, nek ara duk, ma ara duk, bap ara duk. Mabo murinei, bappo murinei muri, se hi hoide tarare sit pora dukkon do peye o peye, hintu aro ta jinganigan dangor gotte hoto dugo hosto dangor digol guri peye. O, nekko murinei muri, tar se nekko sit porana dukkon hottoman dukko hosto bhog guri peye. Pobo murinei muri, se pobo moronar mono dukkon hottoman mono duk bhog guri peye. Jibo moronar mono dukkon hottoman mono dukko bhog guri peye. Ei janye dhoronor duk hosto hintu asole bana ei jonomot peyede siyen honodin noi. Jotokkon porjonto ikko manuj jonmogan bondo guri no paribo, sotokkon song tattun ei duk hostogani bar bar, bar bar pa puribogoi. Haje senottei olode songsaranot bar bar, bar bar jonmo lobong ami, bar bar, bar bar ejanye guri duk hosto pebong. Bar bar ani duk hosto pebong. Hene guarantee dibong ai, mo baba no moribo, mo mama no moribo, mor hi hoide pobo no moribo, mo jigun no moribo, mo nekko no moribo, mo mokko no moribo. Ingiri guarantee dibo, guarantee dibo nei do. Hintu sei duk hostogani, ei je mono dukko nabile ei jonomot mojjede mo bappo, mo pobo, mo jibo, ei jonomot duk, ei jonomot duk peyonge are hobor peyong akke goyong. Ekkena ole hon nebo, obbese do hon nebo ekkena ole. O, re oye, re oye hon nebo, re oye hon nebo. O, hintu hajar lakh re ok monore, hintu dukko ande se pai. Porananot do je sul oi, judi ekko judi po mole, ji mole, porananot do je sul oi do. Se poranan solotte se dukkun ei jinganot peyecche. Aro ek jinganit aro sindi jao muribak, sot se pebe, se poredi aro pebe, se poredi aro pebe. Jedok pola jonmo lobe, jedok pola muribak, sedok pola se piregan pebe, se sulonigan pebe. Ajei ei jonomor moddhe jedokkani duk hosto age, ei duk hostogani actually aro hissu noi, dole guri babi sele malen. Hittei ek pola di pola, ek pola di pola aro purode, purode, purode ektal oi jabogoi to. Manuj jone ei songsarot ejonne harottun no magon onumoti, jadeyo harottun onumoti maga no jai. Nijo doge noge nije ebo, nijo doge doge nije jebogoi. Harottun permission loi leinei, harottun hi hoide ugum mage magenei. Motteyo ugum maga no pore. Jonmo deyo ugum maga no pore. Jada hotte jonmo lobong, jada hotte muribong, jada hotte jonmo lobong, jada hotte muribong. Ei je jonmo lona, morana silsila sob somoi thei jebogoi. Jari thei jebogoi, jotokkon porjonto ami ei trishna-ganottun uddor oi no pariyoi. Senottei prottekti manjo, prottekti byoktigonor jarattun gecche gecche guri dugottun uddor obar dattari thai, ei jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, iyeni sojjo no jai. Bar bani, bar bani guji guji ekkan duk panagan jarattun sojjo noi, tarattun sen ole prottekti jonottun ei bhabana gorana dorkar te. Bhabanagan gorana dorkar te hittei ei bhabana loi hoito te ei jonomor moddhe orohot oi no paribo, ei jonomor moddhe hoito te margo phol no pebo. Hintu ei jonomot te margo phol no peleyo botte ek jingani nole ek jingani do je margo phol do pei jebogoi do. Sobai no ole hi hoide tar hi hoide ontoranot do iyegan do somet do ta nirbanor bijibo do somet do. Iyeniyo tara bohut sahajjo guribogoi. Onek hamorot dibogoi. Ei senotte olode noi. Senotte olode jiddur pare tumi hide ekkan mon ek dinone dole guri guribade, bujjo sromon lok?